di belenos chini borok rok tamangko wan sarok bai sailap kore tamangko video nainai di kisa sini police of Haizak ta witness nai tongo sang haina phai simi thangya kintu on the ground in the ground action nana ni pagaino direct ব্যক্তিগত ফাই অরকুন লাভ করে পুলিশ সহতবিনা প্রপার অ্যাকশন জেতাং নাই জাত আবন বনে সংসাই তো বইদম সো আবন বাগৈ সংনাই নাই বরজস কা পনা খাইনাই বাগৈ tamong ke chini borok tamone bagya suk mukhang helengjak wan sarok bai obono jottono saimana tamong ke chini borok ekota koroi bukha thancha koroi oboni bagui buinibo songbai mukhang helengjagui omohai khaijago obon ang sana musugo chini borokno tamong ga buini pati khaiga buini oin thango oyang macha hangka oyang in thango chini borok kuno baka thancha korini bagui omohai buini bo songbai wan sarok bai phano jebai phano omohai khaijago chung obono chini borok be kotang na nango bukha thanchang na nango apongge kebo mukhang tisamangalak omohai khaima galak asungno jotona ham and obono sungtai phiogya anyhow obono justice man nangnai ang koinai government of Tripura thaisingte je nondonogoro chini borok moi tang thake tang phalai rok borok o jagao thai yakiba dugan dujangna ni bagui yaka tangai rijang bai borone solution tikle nan amnang sanai sungjatana siu tang hindi jungmukharo jotana phailai thanglai ekono proper legal action nana ni tigi borok busuk abo sungsaimia sungusukang ni chino police be karangai FIR lodge khaioi dini FIR register mani yagulo kabuk police of on ground haijak aban baino omono tojon to khaiye cheri tikhane ne bagui nai tong li choya kare laibo kurungai tong ono ang sana musuma anga haisi borok gudu obono chini borok bukha thanjam korini bagui tamong ga chini borok moi dogan do khangge chini borok noro payo bisiba sel thango borok noro suk sel thanya on bagui borok kota khe omohai khayo chini borok no ortesar khayo omohai khayo chini borok joto saimandi bomahai chini borok bong borok bomahai khai chini borok bo khaina na chini borok khaine ni borok na masasuk chini ni borok na loge no logaro dai chini borok khaine la owan sarong ma masasuk bong borok tamo khaina loge no apong ga mosai busloi bosajung da kharo kebo kore bosajung ma on bagya haji bosajung he maluk
Boroniनो mostly hybrid bani. Yang ini Boroniनो mostly bani. Boroniनो semuanya kasih berapa? Tapi ini bumi mari kita berapa? Mari kita berapa? Play the pokok aja bani. Kalau starting kan, kalau set. Natasha Fainai. So my dear people, oro jeringmani boro jotono thangbai pore oroni borono sing anyhow in proper justice nani bagai te solution khaini ni bagai mayor te commissioner ni AMC ni commissioner thani abon koina ni muso. Thank you jotono ulote sak kerang lafine hambai jotono horka madat surok tabo khoi beng thabai kya madat chot wan sarok obono sanamo jogang chini borobo soto kotongli asono jotono hambai